Helo! Yn enw I yw Sion Tomos Owen, a dwi'n gartwnydd ac yn ddarlunydd, a heddi dwi'n mynd i ddangos i chi sut i greu comics. Nawr, falle bod chi'n darllen comics yn barod, falle bod chi erioed wedi clywed am comics. Ond mae yna bob fathau o comics. Mae yna comics Cymraeg, mae yna comics Saesneg, mae Spark a Mellten yn Gymraeg, mae yna The Phoenix yn Saesneg, neu Dandy, Beano, a pob fathau o comics. Mae yna comics bach fel hwn, rai chi'n gallu prynu pob wythnos. Dyma hen un ffefryn fi, Judge Dredd, neu mae yna pethau ar enw graphic novels, nofelau graffeg anferth fel hwn. As chi'n gallu gweld, maen nhw'n fawr ac yn lliwgar, ond maen nhw gyd yn dechrau ar un ffordd. Felly, dwi'n mynd i ddangos i chi... Mae'n drwmfyd. Fi'n mynd i ddangos i chi sut i greu comic stribed. Felly, mae yna gwahanol fathau o comic stribed, falle bod chi wedi clywed nhw o'r blaen. Dyma'r comic stribed o'n i arfer ddarllen pan o'n i'n fach. Desperate Dan. A pan fi'n sôn am stribedi, dyma'r fath o be fi'n sôn am. Sgwariau bach mewn secsiynau. Dyma'r hen rai. Desperate Dan yw un o'r comics hynna ym Mhrydain. A maen nhw gyd yn dechrau fan hyn. Mae hwn yn mynd o'r holl ffordd i'r 30au, sef bron i 90 mlynedd yn ôl nawr, nath nhw greu hwn. A hefyd, dyma un o'n ffefrynnau arall fi, sef Snoopy. A na Snoopy dechrau, tua ar un pryd amser hir yn ôl, a mae fy'r un fath o beth. Dim ond 4 sgwar. Ac oedd Schultz, sef y dyn nath creu Snoopy, nath ei wneud 4 stribed pob diwrnod o'i fywyd, yr holl ffordd lan nes iddo fe farw. A mae hwnna yn anhygoel. Fe un o'r artistiaid cyntaf, y comics cyntaf, i fod yn millionaire. Oedd e'n gwneud millionaire mas o Snoopy. Felly, fe fi moyn chi wneud yw fi moyn i chi gael darn o bapur. Darn o bapur plaen i ddechrau bant. A fi moyn i chi ymarfer rhywbeth i ddechrau. Rhywbeth digon hawdd. Fi moyn i chi wneud 2 dot. Dot fel hwn. Dot fel hwn. A wedyn, fi moyn chi wneud cylch rownd y 2 dot. A wedyn, fi'n meddwl bod chi'n gweld e'n barod, mae hwn tipyn bach fel emojis. Fi'n meddwl i chi greu emojis eich hunain. Felly, allwch chi wneud 2 dot a cylch, a does dim un oed angen i chi gallu fod yn arlunydd neu fod yn dda yn arlunio i wneud emojis. Yr un beth chi angen wneud yw cylch, 2 dot, a wedyn unrhyw beth fel ceg. Felly, hapus? Neu'n drist. Neu allwn ni wneud sioc. Neu teimlo sal. Felly bod yw'n bita rhywbeth dodgy. Un beth eto, allwn ni wneud grac. Neu falle allwn ni wneud silly. Nawr, ni'n neud hwn efo dim ond cylch a dots. Nawr, be fi'n mynd i ddangos chi yw sut i newid e gan newid y llygaid. Nawr, ni wedi wneud y 2 dot efo gwyn, ond os ni'n newid y 2 dot am 2 linell gwyn ben i weired, mae'n edrych chydig bach mwy yn hapus, nag yw e? Mae fe fel, mae lot o bysach. Llinell arall. Hyd yn oed fwy yn y bysach. Un beth to, os ni'n neud gwyn,
Ond yn lle wneud y llinellau ben i weired yn hapus, ni'n mynd i wneud nhw y ffordd all rownd. Mae nhw fath o mwd arall nawr, mae fe bach fel, bach yn hapus ond yn gysglyd. Nawr, ni'n mynd i wneud yr un arall. Gwen eto, ond siap V nawr. V ar yr ochr yn pwyntio i fewn. A falle bod chi'n nabod yr un yma fel yr chwerthin lot emoji. Os ni'n dod eto, 2 V fel y llyged. Fel na. Newid eto. Ddim yn hapus nawr. Ddim yn hapus o gwbl. Yr un peth a'r llall. Os ni'n neud yr llyged ben i weired. Really ddim yn hapus. Really ddim yn hapus. A nawr gyda'r V. Ac os ni'n adio 2 linell arall, really ddim yn hapus o gwbl, mae'n eitha grac nawr. Mae llinellau'n grac. Felly be fi moyn i chi wneud? Fi moyn i chi wneud 2 cylch, a fi eisiau chi wneud bob mathau o wahanol emojis. Fi eisiau chi greu tua 6 gwahanol emoji. Mewn, so 6 cylch, a fi eisiau chi greu 6 gwahanol emoji. Felly chi pause o hwn os chi moyn tra bod chi'n neud e, a gwneud yr emojis a wedyn dod nôl. Nawr te, chi wedi wneud yr gwynebau, a mae pawb yn gwybod sut i wneud stickman. Dyn ffon, neu menyw ffon. Digon hawdd. Os ych chi gallu wneud llinellau a cylch, mae'n digon hawdd i wneud comics. Mae'n y comic enwog ar enw American Splendor yn America, ac oedd y dyn nad sgwennu nhw, na sut oedd e'n neud comics. Oedd e'n neud nhw efo stickman ac yn rhoi nhw wedyn i arlunydd oedd yn troi nhw mewn i lluniau gwell. Felly oedd e dal yn gallu sgwennu'r comics, ond oedd e methu wneud llun. Ond oedd e dal yn neud e trwy wneud pobl fel yna. Felly os ych chi gallu wneud stickman, chi gallu wneud y comic. A ni'n mynd i dechrau meddwl am rhywbeth arall nawr. Nawr ni dal efo 2 cylch fan hyn. A ni'n mynd i newid nhw tipyn bach. Felly os dwi'n rhoi arwydd, beth yw hwnna? Swigen siarad yw hwnna. Helo! Felly chi'n gwybod fod y person yma yn siarad. Os y swigen siarad yn dod mas eif enw. Nawr un beth nawr efo hwn, cylch arall, ond os yn ni'n newid y tipyn bach i fod yn gwmwl, ac yn lle rhywbeth yn pwyntio i ni'n neud 2 bubble. Mae hwn yn meddwl nawr bod nhw'n meddwl rhywbeth. Be maen nhw'n meddwl? Felly mae swigen efo arwydd yn dweud be mae rhywun yn dweud, a mae swigen fel cwmwl efo 2 bubble yn meddwl be mae rhywun yn feddwl. Un beth to, jyst cilcho iddyn nhw ac arwyddion, a hefo rhain allwch chi wneud rhywun yn siarad a rhywun yn meddwl rhywbeth. Felly be fi moyn i chi wneud nawr yw, fi moyn i chi gael 2 person, a fi moyn i chi roed be maen nhw'n meddwl a be maen nhw'n dweud. A mae'r gwahaniaeth rhwng be maen nhw'n dweud a be maen nhw'n meddwl. Felly fi moyn i chi meddyliwch am rhywbeth fel os o'ch chi'n gweld hufen iâ. Felly chi'n gweld nawr a ni'n neud rhywbeth fan hyn bach yn gyflym. Dyma Bob. A mae fe'n gweld hufen iâ. Mae fe'n meddwl mae hwnna'n edrych
yn flasus. Mae fe'n meddwl mae hwnna'n edrych yn flasus. Ond beth mae fe'n dweud yw... Felly mae be mae'n meddwl a be mae fe'n ddweud yn pethau gwahanol. Yr un beth to, beth os yw e'n gweld ci cas. Mae'n newid y gwyneb. Mae'n gweld ci cas yn dod tuag ato fe. A be mae fe'n feddwl yw ci cas yw hwnna. Ond be mae fe'n ddweud yw Felly be mae fe'n feddwl a be mae fe'n ddweud yn ddau wahanol beth. Felly, gawch go, wneud dyn i menyw mas o ffon, a fi eisiau gwneud be maen nhw'n ddweud a be maen nhw'n feddwl am wahanol bethau. Felly, meddyliwch am hufen ia, neu rhywbeth i fita, ci, a wedyn falle rhywbeth arall fel rhaglen teledu chi'n hoffi. Felly, fe chi ddim fel arfer yn siarad os mae rhywbeth ar teledu, falle bod chi'n gwylio fe ac yn meddwl rhywbeth. Neu darllen comic, neu darllen rhywbeth arall. Falle bod chi'n meddwl rhywbeth ac yn dweud rhywbeth gwahanol. Nawr, mae yna peth arall chi efo meddwl hefo comics. Ni wedi gwneud y swigen siarad. Ni wedi dweud y swigen meddwl. Mae'r un peth arall, sef os mae rhywbeth yn digwydd sy'n creu sŵn. Chi'n gweld ei lot mewn pethau fel Batman a comics fel Dandy a Beano. Os mae rhywun yn cael dwrn yn dod tuag at gwyneb rhywun, fel arfer mae yna sŵn yn digwydd mewn comics. A sut maen nhw'n gwneud y sŵn yw, maen nhw'n creu patrwm pigog. Ac yn y patrwm pigog, maen nhw'n gwneud y sŵn. Allech chi gael bang, neu zoom, ond hefo dwrn yn y trwyn, fi'n meddwl awn ni am biff. Felly ni wedi cael biff yn y chops. Felly rhywbeth nawr fi moyn chi wneud gwahanol patrymau pigog a fi moyn chi sgwennu pethau diddorol, synau diddorol yn eu canol. Bang, zip, zoom, gwahanol pethau fel yna. Felly, siapau pigog a synau yn y canol. Chi pause hwn eto os chi moyn, a chi adio pethau yn y canol. Right, nawr ych chi wedi gwneud y pethau yna, chi'n barod i ddechrau creu stribed. Felly mae lan i chi, os chi moyn wneud e hefo pobl ffyn, neu allwch chi greu pobl arall. Os chi moyn help o troi pobl ffyn mewn i pobl go iawn, ychwanegwch ddau linell i lawr o'r ysgwyddau, a wedyn os chi'n defnyddio pensil, chi roi rhain mas wedyn. Chi roi gwddwg. Dewch y triongl lawr. Sgidiau. Fel siap A. Jyst ychwanegwch y llinell yna, a pan chi'n rwbo mas, rhoi yn y canol. Rydych tipyn bach mwy fel person. Rwy'n peth, clustia. Allwch chi dal cadw at emojis, mae fe'n
ddigon hawdd i greu gwyneb mas emojis. Os chi moyn edrych troen, allwn ni wneud jyst llinell bach yn y canol. Rwy'n beth y gwallt. Fi'n mynd i roi gwallt fi ar y person yma. Gwallt carliog. So, os ydych chi greu unrhyw cymeriad chi moyn, ond be ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i greu nhw mas o sgwariau. Felly, os ganddo chi bapur yn barod, fi moyn i chi cymryd y papur, a fi moyn i chi plygu fe mewn hanner, fel yna, ar ei ochr, so ffordd hir lawr. Wedyn fi moyn i chi plygu fe mewn treian. Felly, hanner ffordd fel yna, so bod treian lawr, cymwch o'r ochr yma, a sticwch e fe mewn fyna, yn yr twll. Plygu fe lawr eto, a fe ddylsech chi gael 3 sgwar. So, yr un beth â Snoopy, dim ond 3 sgwar chi angen. A bych chi efo 2 set o 3 sgwar, ond dim ond y 3 fi moyn i chi ddechrau bant gyda. Iawn? So, fi'n mynd i wneud yr un peth fan hyn. Fan hyn. Lawr fan hyn. A lawr fan hyn. So dylsech chi gael 3 sgwar fel stribed comic. 1, 2, 3. Dechrau, canol a diwedd. Yr un beth â pan chi'n sgwennu stori, chi angen dechrau, canol a diwedd. Felly pan ych chi'n meddwl am pethau, i ddechrau bant, be fi moyn chi wneud yw fi moyn i chi wneud y llun ar waelod y sgwariau. Os ych chi'n wneud llun ar gwaelod y sgwariau, mae yna digon o le i chi ysgrifennu rhywbeth ar y top. Tric yw i wneud hanner cylch ar top y sgwar yn barod. Felly allwch chi sgwennu yn y rhannau yna o'r comic. A be fi moyn chi wneud? Na i wneud enghraifft o Charlie Brown. Charlie Brown fan hyn. A Snoopy. A Charlie Brown ac Snoopy yn cwrdd. Felly dyma'r un yma, nawn ni roi... O! Dyna... Snoopy! Ond gan fod Snoopy ddim yn siarad, yn y reidr yma, swigen meddwl. Yn dweud, o! Dyna... Charlie Brown. A wedyn maen nhw'n cwrdd ac yn dweud Helo Snoopy. Mor hawdd â ni. Dechrau, mae Charlie Brown yn gweld Snoopy. Canol, mae Snoopy yn gweld Charlie Brown. A wedyn, y ddau arall, maen nhw'n cwrdd. Mae Charlie Brown yn dweud helo i Snoopy. Digon hawdd i wneud. Dyna rhywbeth eitha hawdd i feddwl. Felly os chi eisiau creu y striben yna, os dyma chi, allwch chi copio'r un yma i ddechrau i ymarfer, ond wedyn, fi moyn i chi feddwl am creu rhywbeth bach mwy greiddiol. Ond yr un fath o beth, dechrau, canol a diwedd. Ac yr un yma nawr, os chi'n mynd i wneud un greiddiol, beth os chi'n meddwl am y swigen? Fydd ni wedi ymarfer gan roi y swigen ar y top a'r gwaelod. A ni'n wneud un gwahanol nawr, sef... Dyma... Na wneud fi.
A fi yn meddwl I am dro. Fi'n mynd am dro, ond wrth fi fynd ar dro, mae yna brigyn yn cwmpo ar ymhen i, ac os yw brigyn yn cwmpo, mae fe'n neud sŵn. So wrth iddo fe bwrw fi ar y pen, mae'n dweud bang. A wedyn fi'n eistedd ar y llawr, gyda lwmp mawr ar ymhen i, golwg drist, a dwi'n dweud aw. Dechrau, fi'n mynd am dro, coed y brigyn yn cwmpo ar ymhen, bang, dyna'r sŵn, a wedyn fi'n eistedd ar y llawr ac yn dweud aw, achos mae'r brigyn wedi glanio. Rhywbeth digon hawdd i wneud, allwch chi feddwl am gwahanol fathau o straeon wedyn, ac ar ôl ni, allwch chi symud ymlaen i wneud 6 stori, felly ychwanegu bach o bethau. Allwch ni'n mynd am dro, mae brigyn yn cwmpo, aw. Falle bod rhywun yn dod i helpu chi yn yr un nesaf. Falle bod rhywbeth yn cwmpo mas o'r coeden. Falle bod llyfr neu rhywbeth hudol yn dod mas o'r goeden. Falle bod chi'n edrych lan a mae rhywun yn llifo'r goeden. A mae person ychwanegol yn dod mewn i'r comic. Rhywun beth jo, dyllter papur. Chi wedi barod i plygu fe mewn i 6, felly mae 6 'da chi. A'r un nesaf, os chi'n plygu mewn hanner unwaith, mewn hanner eto, mewn chwarter, bydd 8 sgward 'da chi. So digon hawdd i wneud, chi ddim yn plygu'r papur mewn hanner, chwarter, bydd 8 'da chi. A na ni, na sut i wneud striben comic digon hawdd. Os chi moyn hala rein, allwch chi hala nhw i gartholwg, neu ata i yn CreaSion Cartoons ar Facebook, Twitter neu Instagram, a neu rhoi enghreifftiau rein lan ar y dudalen hefyd. A joiwch!